teman-teman, jumpa lagi bersama channelnya Hana Haidar. Kali ini Hana Haidar lagi lihat ada badut lucu nih guys. Ada badut Pikachu. Badutnya kuning gini guys. Kuning pakai bajunya garis-garis biru. Itu dia guys. Badutnya dapat uang teman-teman. Ini badutnya bisa jogetnya loncat, angkat kaki satu, goyang-goyang, bisa putar-putar juga teman-teman. Lucu ya teman-teman. Kita lihat dari bawah yuk. Wah, badutnya besar nih teman-teman. Lihat badannya besar banget. Baik banget nih teman-teman, tuh ada mulutnya, ada matanya, ada pipinya warna merah. Perutnya kenapa gede banget ya teman-teman. Kayak raksasa. Di depannya ada apa tuh? Ada embernya lucu, embernya warna kuning, dikasih pita juga teman-teman. Teman-teman, kalau yang lewat sini silakan ngasih ya teman-teman. Jangan lupa, badutnya pasti senang. Oke teman-teman, bagi yang suka video ini silakan di like, share, dan komen. Yang belum subscribe jangan lupa di subscribe. Dadah teman-teman, sampai jumpa lagi. Dadah badut, dadah Pikachu. Nice to meet you, mucho gusto. Sweeter than a churro. She call me Papi Chulo. Yeah, I'm single, baby girl, but how about you though? Tryna make you my number one. Tryna make you my numero uno. Nice to meet you, mucho gusto. Sweeter than a churro. She call me Papi Chulo. Yeah, I'm single, baby girl, but how about you though? Tryna make you my number one. Tryna make you my numero uno. Nice to meet you, mucho gusto. Sweeter than a churro. She call me Papi Chulo. Yeah, I'm single, baby girl, but how about you though? Tryna make you my number one. Tryna make you my numero uno. Nice to meet you, mucho gusto. Sweeter than a churro. She call me Papi Chulo. Yeah, I'm single, baby girl, but how about you though? Tryna make you my number one. Tryna make you my numero uno. Oh no!
ting. Nice to meet you, mucho gusto. Sweeter than a churro. She call me Papi Chulo. Yeah, I'm single, baby girl, but how about you though? Tryna make you my number one. Tryna make you my numero uno. Nice to meet you, mucho gusto. Sweeter than a churro. She call me Papi Chulo. Yeah, I'm single, baby girl, but how about you though? Tryna make you my number one. Tryna make you my numero uno. Nice to meet you, mucho gusto. Sweeter than a churro. She call me Papi Chulo. Yeah, I'm single, baby girl, but how about you though? Tryna make you my number one. Tryna make you my numero uno.